Чи пӗрремӗш паха кӗнеке тухрӗ. Ӑна Владимир Николаевич Ермолаев юррисен пуххи «Епле аван, телейлӗ пурӑнсан» тесе ятпа тухрӗ. Кӗнеке кӑлармашкӑн Лидия Васильевна Федорова пухрӗ материалӗсене. Вот. Вӑл вара ман пата ҫав ӗҫпелен ҫитрӗ. Компьютерпалан пухса куҫартӑмӑр ҫав это ушкӑн юррисене, кӗтрӗмӗр сӑввисене. Питӗ тӗрлӗ авторпа ӗҫленӗ вӑл, питӗ нумай авторпа ӗҫленӗ. Савельев Саса кӗртнӗ вӑл. Чи нумай юррисем тата мӗн Озеровӑн пур. Хамӑр пуртесем Шуратӑл пӗрлешӳ ӗнтӗ тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Унта татах Евграфов сӑввисем пур, вӗсемпе ҫырнӑ. Каланӑ-каланӑ Микула Шӑмпай ӗнтӗ пур унта. Ну, кампа курса ӗҫленӗ, кам сӑввисем килӗшнӗ, паллашнӑ, ҫырнӑ вӑл. Ун творчестви питӗ пысӑккӑ. Пурне те пухса ӗлкӗреймерӗмӗр. Халӑхра пулма пултарать юррисем тӗрлӗ мӗнсем темӑпалан ҫырнӑ вӑл юрӑсем. Нумайрах юрату темипелен ҫырнӑ. Халӑх, тӑван ял пирки юррисем пур. Ку хамӑр патра ҫуралнӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ кӗнеке. Юррисем нотӑпа. Юррисем нотӑсемпелен, сӑввисем ҫавӑнтах пурте пур. Владимир Ермолаевӑн пӗрремӗш кӗнеки ҫутта тухнине халалласа чӳк уйӑхӗнче Авӑркас тӑрӑхӗнчи Мӑйлӑпукан ялӗнче асӑну каҫӗ чаплӑ иртнӗ. Ермолаевӑн кӗнекине ҫутта кӑларас тата асӑну каҫне йӗркелес ӗҫ Ҫтерлӗ районӗнчи Красный Яр ялӗн администраци пуҫлӑхӗ Лидия Васильевна Федорова пуҫарӑвӗпе пулнӑ. Мирале, конечно, о, Лидия Васильевна. Аван Лидия Васильевна. Мӗнле килсе ҫитрӗ? Питӗ лайӑх. Ҫул мӗнле пулчӗ? Ҫул питӗ лайӑх пулчӗ. Ӑнӑҫлӑ пулчӗ, питӗ лайӑх. Питӗ аван ун пек пулсассӑн. Питӗ аван. Хӑвӑр мӗнле пурӑнатӑр? Лайӑх пурӑнатпӑр пока. Ларӑр пукан ҫине канӑр. Тавтапуҫ. Ывӑнтӑр пуль. Питӗ ывӑнман. Ҫӑмӑл пулчӗ, ҫӑмӑл килтӗмӗр. Ун пек пулсан юрать. Эпир Ермолаев Владимир ман шӑллӑм ӗнтӗ, унӑн каҫне, асӑну каҫне мӗнле ирттерме плансем пур, мӗнле хатӗрленсе ҫитерсе пыратри ҫавна пӗлме килтӗмӗр, калаҫма килтӗмӗр. Юрать. Шӑллӑмпа Валерипе. Юрать. Паянхи кун пирӗн Владимир Николаевичӑн асӑну каҫне ирттермешкӗн пирӗн сценарине хатӗрлерӗмӗр. Виҫӗ коллектив кунта хутшӑнать. Косяковкӑран, Мизербусрен и Мӑйлӑ Акӑ ҫав готовый сценарий. Сире пӑхма сӗнетӗп. Тавтапуҫ. Кунпалан эпӗ тӗплӗн киле илсе кайса килте вуласа тухатӑп. Пирӗн асӑну каҫне ирттермешкӗн пурте хатӗр. Вот халь только ыйтса пӗлесшӗнччӗ, мӗнле-ши кӗнеки тӑрӑх, тухнӑ-ши, тухман-ши? Савӑнтарма пултаратӑп, кӗнекене кӑларса пачӗҫ. Вӑхӑтра 300 экземпляр, типографи ҫӗнӗ вӑхӑт. Пурте хаваспа ӗҫлерӗҫ. Кӑмӑллӑ ҫынсем нумай, пурте туса пачӗҫ. Ой, сире тавтапуҫ. Пытарса тытрӑм кӗнеке хатӗр, кӑтартатӑп. Тавтапуҫ сире ҫак ырӑ хыпаршӑн, ҫак кӗнекене илсе килнӗшӗн. Хамӑр та савӑнтӑмӑр. Конечно, питӗ хаклӑ кӗнеке. Кӗнеки пулнӑ питӗ лайӑх. Даже кӗтменччӗ тесем пек. Халӑхшӑн та питӗ лайӑх пултӑр. Хамӑра та килӗшет, халӑхсем те юратчӑр. Питӗ хитре кӗнеке пулнӑ. Нотисем пурте пур, кам выляма пӗлет, пурте вӗренсе выляма пултараҫҫӗ, юрлама пултараҫҫӗ. Да, халӑхсене вӗрентме пултараҫҫӗ, конечно. Юрӑсем питӗ нумай ҫырнӑ, эпир ун чухлӗ ҫырнине хамӑр та пӗлмен те, курман та. Ну, ҫырнисене пӗлетпӗр, но ҫавӑн пек пухӑнать ҫавӑн чухлӗ тесе нихҫан та шухӑшламан та. Ну, Владимир Николаевич хӑй те пӗлмерӗ те пулин те, вӑл ун чухлӗ ҫырнине пуҫтарман та пуль, вӑл пӗрле-пӗрле шутламан та пуль. Унӑн темисем мана тӗлӗнтереҫҫӗ. Мӗн ҫинчен кӑна ҫырма пултарман вӑл. Атте-анне ҫинчен те, тӑван кил ҫинчен те, тӑван ял ҫинчен те, пурин ҫинчен те ҫырса кӑтартнӑ. Ку кӗнекене кӑлармашкӑн питӗ пулӑшу пачӗҫ мана Геннадий Васильевич Тимофеевич Чилпер писатель, музыкальный редактор Иван Никифорович Васильев. Вот вӗсем пулман пулсассӑн, не знаю, хӑҫан тухатчӗ. Конечно, мана просто. Питӗ пулӑшрӗҫ вӗсем. Пурне те тав. Вӗсен хушшинчен чи малтан сире, Лидия Васильевна Федоровна, ҫав тери тав тӑвас килет. Эсир пуҫласа янипе пулчӗ ҫак ӗҫ. Кӗнекесем тухрӗҫ. Тавтапуҫ сире. Ладно, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Спасибо сире. Вечер лайӑх ирттерсе яма пулӑшатӑр пуль, пирӗн пата пыратӑр пуль тесе шанатпӑр. Конечно, пыратпӑр. Конечно, пыратпӑр. Тавтапуҫ. Унпа, конечно, калаҫма питӗ йывӑрччӗ. Питӗ йывӑрччӗ, но тӑрӑшуллӑ питӗ, тӑрӑшуллӑ ҫынсем те. Вӑл ҫунатчӗ вӑл каждый номерне прямо мӗнперен станокпа обрабатывать пек весь мӗн туса якатса мӗн туса мане и вӑл пире пиртен як юрлакансенчен ыйтатчӗ мӗн чтобы эпир юрлама на уровне артистов профессионалов ҫавӑн пек ыйтатчӗ юрлама. Ну эпир, конечно, тӑрӑшаттӑмӑр пурте. Владимир Ермолаевӑн юррисене нумайӑшне пӗлетӗр. Нумайӑшне пӗлеп. И, Тен, пӗтӗмпех? Почти пӗтӗмпех тесе пӗлеп и пӗтӗмпех тесе почти юрланӑ та. Мӗнле юрӑ тухнӑ эсӗр ӑна? Вӗреннӗ юрланӑ. Вӗреннӗ юрланӑ. Мӗнпе килӗшет ун творчествинчи? Мӗнпе ҫывӑх сире? Ну, вӑл халӑхшӑн. Вот мана мӗншӗн илӗртет унӑн юррисем халӑхшӑн. Чунран тухнӑ юрӑсем. И халӑхсем питӗ итлеҫҫӗ концертра унӑн юррисене. Вӑл аккомпаниатор пулса ӗҫлетчӗ? Аккомпаниатор. Ӗмӗр Ӗмӗр тӑршшӗ аккомпаниатор. И еще вӑл мӗн ташламашкӑн коллектив создавать туса ташӑ коллективӗ ташӑ коллективӗ создавать туса вӑл мӗн турӗ и хор 41 ҫын пирӗн хорта ташлакансемпелен. Питӗ илемлӗ выступлени пулатчӗ. Ӑҫта кайсассӑн та питӗ лайӑх пире кӗтсе илетчӗҫ. Хорне ӑҫта йӗркеленчӗ? Хорне Косяковкӑра, унтан мӗнре, Месилинте. Икӗ хор именно вот ташлакансемпелен. Ташлама кам вӗрентетчӗ? Владимир Николаевич. Вӑл хӑех? Хӑй весь рӗтлесе хӑй мӗнлеччӗ. Вӑл ӑҫта вӗренни вӑл ун мӗнле пӗлӳсем ӑҫтан? Вӑл мане Челябинский институт закончить тунӑ. Малтан вӑл хулара ертсе пыратчӗ ансамбль народных инструментов, а кунта уже мӗн хор танцевальный и кунта вӑл тоже мӗн мантура ансамбль Лашкари ертсе пычӗ и Меселинте тоже ҫавӑн пекех. Нумай енлӗ талант. Питӗ талантливый ҫын. Халь акӑ вӑл пулсан та, вӑл пулмасан та вӑл юрисем ӗҫкӗре те, туйсенче те, концертсенче те юрлаҫ. Пур юрри те мана килӗшет, конечно. Пур юрри те килӗшет. Пӗрер юррине юрласа параймастӑр-и? Кам ҫырнӑ вӑл юра? Сӑввине кам ҫырнӑ? Сӑввине, кӗввине Владимир Николаевич Ермолаев ҫырнӑ «Ана вӑт хурлӑхлӑн куккук». Владимир Николаевич вӑл сӑвӑсем те ҫырнӑ, кӗвине те ҫырнӑ. Тухать йӗрипе хӗвел хӗрелсе, куккук хурланса ларать юрласа. Пӗччен пурнӑҫа.